En San Luis Potosí, existe una cascada que juega al escondite con la naturaleza, desapareciendo y reapareciendo en lugares distintos. Se trata de la cascada de Tamul, ubicada en la Huasteca Potosina, que desafía a los exploradores con su misterio natural. Durante la temporada seca, sus aguas se desvanecen, dejando un paisaje transformado y desconcertante, solo para regresar con las lluvias, reviviendo su impresionante caída de más de 100 metros. Este fenómeno ocurre debido a los intrincados sistemas de ríos subterráneos y cuevas que caracterizan la región, creando un espectáculo que parece sacado de un cuento de fantasía. La magia de Tamul no solo reside en su belleza, sino en su habilidad para reinventarse, atrayendo a aventureros de todas partes que buscan ser testigos de su enigmático ciclo.